Nunak buat amat kerjilu angayok kat ketong namin nut akilah suing itu, akitui amak liak topur. Akitui su amak liak tu nak tu, kakat komunian nut aktuki mata ilumut nak kanut akilah suci komunit eksusafi nerat kakat komunian ni pamistari abek kusiwok. Ni yang harus milyunit, aningan zafar pilih sukun esosuci nak tu melkawit nut angilis nut malun melkawit orang nut anut atau tak sena lopun. Атасингэр нумеқанэрооқ қалэралит мамаринеқақасут миллисиманерат ассортуусутаасоқ аама саммиссаварпут соорунами аама алланик нутарсиссаатеқарпуут исигиннарлуэраси меққанут акилэрсуутит илумут коммунит акиссаафиссаваат таама қаққата коммуниани пормистари маликпеартсин исумагиннинэрмут илақутариннэрмуллу наалаккэрсуусумут саа оорсвигмут апеққутеқарпоқ Kakatami komunian ni angayok kat ketom na minut. Akilak suing itut amak leput. Melkanuslu akilak suutit akitut. Akilak suutinut akitut amak liaktuin na wiput. Kakata komunian ni melkanut akilak suutinut akitut ukiup afani siusami ni 100 miliuni koroni uput. Siom na ukiup damali na ganut sanil siuslu 3 miliuni koroni nik amak liaktuin na wiput. Nous n'avons que le droit de se trouver en ligne, mais quand on a quelque chose de nous, à qui tout ama, qu'affaire de rapport, à qui tout si on a januari mitri un nouveau fier four millions de coroni au sud, au cœur maintenant au cœur d'un malin rani, trois un nouveau trois millions de coroni, qu'affaire de rapport. Mais quand on a quelque chose de nous, à qui tout commun de nous, à tout qui s'en rend ama, quand nous commet, ils ont notre si on rapport. Komunin ini, aning aset, asalnya itu atau nak senaga luar tu, kata komunia, ama komunikat tu fiat naliliput. Melkanut akilah suruh jenut akit cut, amal sertu inan nard, kata komunia ni, politikar itu orang mana tuat cepat. Kemudian pistol semai, tematasi tu isu makasiput, dan nak terkhusut kalau ini usah kafir nak ngipi, nanti silap ningan komunia buat akit cut, kata kalau tu nawi sesut teman dulu, orang mana tuat. Inatisartut perkusutani pinakartumi melkanut akilarsutit amma melravisiartanammi tapisutit pilluit melkamut akilarsuusussaatitaasoq akiliisimanngippat kumuuni akiliusigallarnissaminut pisussaatitaavoq taanali massakkut qeqata kumuuniani aningaasarpassuarnik atuiffiuvoq ni 50 millionit aningaasarpapilussuuppul assorsuutiinnarlu melqerivit nutaangilisut imaluni melqerivilernum nutaanut atornaqarsinnaaluarput imaluni inissialiernernut amalu melqanu inuustunullu suliniutinu arlaanut atorsinnaagaluarpuk melqanullu akilersuutit pilluit kumuuninut artukkiisarnera kanukukami ilisarineqarpoq qeqqata kumuunianilu pormistarip iliusoqaqqusinera tapersernaqarluni pissisissamisortututaani isigillivinnarqissaarpa aama Ukuah politik itu masih tato kacian dah saja. Tersebut pemisah tamam. Kena kasiuri tahu. Kisru nara kasiuri tamam. Ukiu memanek masalah sudah tajam itu. Tajam itu nanti teman. Amkan sakmi nak tuat tap. Melkanut akidah suci nut akidut. Komunib aningas kanan nut aktu kehin nak tatok. Ama irsak kisah nak pok. Komun aningas sasli aningas sara kerakisit kawat siut. Tämä tuut nämä tässin nakamta isimäämärissä on tässä. Tämä on jakaa vissuivaa. Tämä on nämä rekkisyys. Tämä tuut kiitun sikissä ja kannaa tässä pississä, missä on tuut isiivaa. Tämä on tuomittuin, että saa tuut perkkuisuutta, että ei liuja kaffiina kannissa, piffissä ngoksroina kappo. Tässä on tuomittuin, että saa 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 tuomittuin, Ukumi akitu akilan nengit cukikku agusah. Pisotenut akitu kasatie lu. Tama mat nara kasusu sudia kapun. Am nara kasusu kati siudi sa ingatlesi masanik. Tersalu ilengasivik lu. Ermatosium uming am akisus setut. Akisan kartus sao. Ilengasivik. Tersalu makukumun imalunit selstory taku.
Avannani sakkortusaavim miksukkali saaner pissutigaluu avannani atuisut attavimmin niksivikitsumik attaveruttorsinnaapput taama tiilipost nalunaarutiqarpoq qasigiannguani ilulissani uummannami nunaqarfiinilu piffissami september 28 28 tungaanut oqarasuaatit sinerissami raatiu timmisartunullu kiffartuussinerit attaveruttarsinnaapput Asiat ilulissallu aqornanni sakkortusaaviup sukkasuupnu taap atulerneqursinnaaneranut piarersartoqarsinnaaqqullugu oqarasuaatit aqqutaat allamut nuunneqassapput atuisusukkanerusumik attaveqalersinnaaniassammata tilipostip natorsuutiga attaveruttarnerat minuttini tallimani sivissussuseqartarnissaat galaalli illuutaat oorhuusimittoq allilerneqalerpoq Api Müllerfontip 6 miljoonu koruuninik aningaasaliisutaanik inersualiortoqassaaq nutaamik isaagassiortoqarluni anginnerusumillu bisiniarfiliortoqarluni kalaallit illuutaata inersuaani inuit 30 missaannut ullumikkut isersimasinnaapput allissutissaali ilanngukkaanni isersimasut marloriaatinngorsinnaapput kulttuurikkut periarfissat pitsaannerusut maani illumi pisariaqartippavut kalaallit illuutaani orhuusimittumi pisortaq Jon Holbeck oqarpoq qullequtaqasatsinnullu qeqallerallit qeqtarsuup tunuaniittut millisimanerat ikilliariarsimanerallu pequtaalluni qallegalinniat avannarpartserlutik aqutsiveqarfimmi uummannamittumi upernivimmiittumilu aalisapilulersinnaanerat pingortitalerfimmiit ernumatiginaqarpoq ilisimatut aamma qeqtarsuup tunuani qallegalittassiisutinut innersuusutaasut malinneqarnissaat aammaarlutikkaammattuutigaat Asakman nahtusagassiutitsigutusarliunneqarpoq qallerallit qeqertarsuuptunuani tulaaneqartut ikillisimmasut sinerissaqqanittuani umiatsiaqarsorlutik aalisartut ukiup affaanut pisassiisutinit 4100 tonsiusunik 2115 tonsit augustusipnaanaani tulaaneqarsimmasut namminersorlutik oqartussat kisittisaataani erserpoq Pingortitalerfimmiit aama aallernartoqartinneqarpoq uumannap upernaviullu eqqaani umiatsiaqarsorlutik aalisartut amerlavallaalerpata sumiiffinni taakunani qalerallit ikilisinnaanissaat tassa qeqertarsuup tunuannituulli qalerallit ikilinnissaat anilaangassutiineqarmat
Men hvis man sætter stort pres på i de to områder, så kan man... Som i finne, der er kunne nemme at lunde, er det så du kan gøre til at runde, der er meget lunde og gamme, hvis du kan sin navok. Hvad der så du nu, Anne, er lige så billigt og retter, kunne jeg blive kommet, som et til at måtte er så mange og ret sine rande gåver. Anne er så rande mod sin undersøgelse og ret sige, sidste mange om at sætte om just sådan et lækkervok, er med sin risse brændtørne og mere tjære sortet, er med lave sandere sjovt alle sander, end i længere nattemik, end i sidste malere der sin næser. Kredet der så op til nu er ni, og gør man nemot kalder lidt det sidste tid, 9450 tons i opbud, nærk biologi net, 6400 tons, hvis jeg sidste tid en rande sat, inden sidste tid en rande gode lorter. Vores anbefaling er faktisk, at man får, at man sætter... Uagut rædderadit da sisu til 2017 imod 770 tinnut, at barnerandis sæt gammet du til arbut. Rædder så op til nu anni, man er mod rædderadit nærmere bittanget, som ikke indes i simmerne rappet goddalene, inden så så tiende rappet rædderadit nærmere op, i løsene sæt af dungeanet rædderadit da sæt, 6400 tons inut af barnerandis sæt. Alexander Munalekkasuusor Karl Christian Kruse tamassa. Qona. Qallaqalittassat ikilisinneqarnissaat aammaarlutik innersussutigineqarpuq. Ikilineqassappaat. Tassa ungisinngittukku maani oqaartuutigisaratas ukiun tullorn ukiorman pisassuutiqarsimanit allangortineqarnissaanaat tarsuutiqangilanga. Ikilineqassanngillat. Aap. Ja. Alesartu amerliartornera peqqutigalugu. Alesapilunneru kingunerisaane qallerallit millippunngo. Ilisimatu taamara. Misissuinerata takutippaat. Bifisang unangila pisutit allangortineqarnissaanu. Tassimi qitivisuminngaaniimaani oqallinnerpu qalerall milliartuinnernerani uki artalinngorput. Aamma simeqarpunga taamat neilersuinerup bibiyosorta atuisut aamalu alisartikillugut ilum taamaannerso qulakkeertariaqarta. Maangaani oqallinnitta milliartuinnernerani isukkulersornera sumut nunarsuarmultaarmi siammarnera taan ukkornarpu. Masak bibiyosor. Misissuinerut takutippaahi milliartortut. Tässä syynä ulkomaan ingoltin katsotaan ilmaapuut. Äärisattut ulkut, ammattanoiset, isimä kappunga upauvaton katsotaan, kun piirin ingoltin on kassin asaa ja katsotaan. Tänne syyn tyläiset, kisimme edes syytin kap, mistä jatottu okaltin no kokkani. Isimä kappunga äärisattut kanimut sikiltimut, idimu tämäit kannus kodekka kaan katsotaan. Tämä ei maapu, missä syys on kaarella vahtu, kuin isimä tuu, missä syyä kaarella vahtu, pisässä ikillisin niengelesi. Ukiu am kanu atunga saqartutsinere inuia qatigin ilisimaarput ukiorman ukiu siiluiningaani allaarneroqaaq ukiu sikuusimaru annertuumik aamma imaqornerani misaqqatissaangittum qalerilinniarneru altartinera pittaavaltaarsimangilaq aamma taasumma litsingisaanik saarulli takkup annertuumik aalisartut qalerilinniartartu aammassakkut amertasu saarulliniartaamaa tulaassuisit ikilisimmeneran massak tulaas apparnerat aalisapilunnerum sangutinneqarnera taan usimaqarpunga ukkornertu tassa takutippaat qalerallit millinerani taa tunnineqartartut affaannanngorput tamanasakkortumi maluginneqarpoq ukiormanna taava qalerallikilliartunnginnissa anguniarluu qanu illi iliuseqerniarpina alakkersuusutut tissimi qalerallinniarneru aaqqissuineqarneran uki ingertanerani narunaratitsigut nalimmassaanerit taakkuun alakkersuunni pisinnaattaaqpimmalillugut taamassakkut ukiut ingertasimanerani nailersorpugut qalerallinniarnerum aqqutitsuut tullornerunersuut aamma simaqarpunga uani qalerallinniart amertisimanerat ilaatigu upauartuutigineqarpu kisianni simaqarpunga pinngortitap tunniussinnaasaa tungassaqartitsinale qiviartugut naanaratitsigut naleqqussaaneq aqutissaaseq aammalu simaqarpunga innersuutigineqartut ukiumi ukiumut nikaqarnerat ukiua taatsip takutitsinera tungavigiinnerlugu siunissam annertuum appaaniarnerum tungavigissallugu taannaammanngitta alesarnamun alakkarsuuso quinerperiarfisiqarfigisinnaagatsut Koenillu. Ohinge muslimit 400,000 sit mien maarimit sabats pakunneripingastengerlanerinnaa neqimarrapput. Ohinget mien maarimi kinnerussutsiqarlutik innuttaasuupput. Sekkutuuisalu nunem politeqarfit idaat agustip 25 lisaasummassuk. Mien maarib sekkutuini tsukannersumik pissusilersorfiginaqalerput mortok dikide moga hoduna kesuna garar hoduna mien maami putasiortut oqulittuassangilaat kisinni rohingian illuut takullutik toquartarpaat bangladesh mokannitsinni inuattarisimasarpassu isiumorpugut isigaluit assut alianarpo
Myanmar et Minun Absiotua, Aung San Suu Kyi, Rohingya, Trimasut, Elios Rafinia, Tarsimasut, Nadara Fit, Paratigini, Tison Torsion Rapport, Bisoslo, Ayor Sivaslang in Rani, Elios Ramnissanik, Perkun Rasuni. Royal Articlanib, Inimini Namut, Sulisuda, Nuda, Maximi, Ikusunarana, Takimunarasanik, Asartusinamut, Suli, Ayon Torsion Titivo. Tämän nelu pilasuusup aninga saatiut anna sakatiga. Niokutiset umiasuomit esatonne kattut idänne kuusallutis lukukkusut tikisin kattan rat tasiida mehnuna kaffiinidu aama misillä fiisappaat. Äsään ranikisimi niokutisenik esatuiso kattammat kingua tonnerit kukkudut tonnerillu illu kaffimi marun niutipallet tappok. Pääsäkki pakku pöritsiä ma fiiaga fuorutsuri. Olpohim uningasimari. Tätä meimaa vaa atsingingitti suurevaani faalikoosit. Sopnaadi daama idäapu tättäni digiringit sopuni top banaana digiringit sopu. Tämän nerupidassu ei supnuna tämä kallu. Pisin jahviutaani sutsiuttamatsikut sunniutakappok. Det betyder, at vi mangler varer i vores butikkerne og kunderne. Hvis jeg har fedt til den nye kutte sæt, at jeg har dannet en ægte mand, der giver hun at rappe. Hvis jeg har tødt den nye kutte sæt, hvis jeg har også det, at jeg ikke siger, at jeg er ikke der er rettet på. Da man er, at jeg har sættet ud, at jeg har sættet af. Kan også lade nægte til, som ikke sættet af, at jeg har sættet af, Royal Arctic Lineup, så bare til bakunder, at der siger, at jeg er containeren ikke er sat ud i nærende, kukkunder et kudit, siger man rappet. Om jeg så til det rigtige filmi, inni minni namut, så det reaktit teknikki kullu, at otturissarutit ællengonnerini, så det sut sungjusinjannerini, kukkunnerit pisut, pisottaen og værna hamiken, i disse matitivok. Problemet var i starten meget relateret til de praktiske... Ællengamut er under torsjutikin og rettut inni minni reaktit nu dab, akkisun og anneranut dungan og rupput. Men når de skulle reaktiv ællengonnerinik er under torsjutrappugut, der kunne masse godt arkivin jeg sarve ud. Om jeg svarte sig der mod bajuttok, og gjør man na affinder pingasorier tussasok, og gjør ingen rani sudi pingasorier illuraffe mod bajuttussavok. Niokutisset kingua tohlu tillu tikingi tjotara ruottut, pidä suisumi tunin jään omme pisottab, es sattuin omme, ajonna tossiutit, arkiviin ressesut, nirjuutigi juossin nappaa. Nekin juppuu, että mä kiisun minne kuritse isimängin kangin maatti. Una kallisysteemi ja edivaktiimi simäditsä ottaa maamme uangemme mahosungidanga nekin juuri vaikka digityt. Royal Arctic Line meet kukkunnerit edivaksinissäänik suri ja kannak suri ingallavok. Umiassua tilkatsii fiullu pisottaa merillugu. Es sattui nammi kukkusokatta unnaapet suri ja aatsaat. Vi har udnævnt 2017. 2017 er nok der så besvaret til nu en nebog. Der er med, at isomarkativet på 2017 er med at ørne der 2017 er med til at sætte tigget. Dessung er du med du slugget. Der er mændene. Hvordan den gælder? Kuja tänne kasvunatsia kahviusimaisut, nunaksuomioikatiinut, kingonnusessengotin kasvimaisut, kuannaksuanni, äätitässäksijohtokalissakaluoppat, tekonnaajakfiinakausunnerat, kiltsakalissasok, inetsahtuniilaisottak, isumakakpok. Näälle kasvusulli, taamatokannaviengitsok, isumakakput. Kuannaksuanni, äätitässäksijohtokalissakaluoppat, kuja tänne kasvunatsia kahviusimaisut, juniskumiit, nunaksuomioikatiinut, kingonnusessengotin kasvimaisut, tekonnaajanit, Det kunne jeg også nærmere sådan at sige, inden jeg tager til at sætte mig på kurs på. I som kan nappe, uden i sin indgang så nærmere det sætter sig, det kan nærmere så godt sige inden at kan jeg nærmere til sin sådan at så nærmere så meget at sige, at om nu så sådan om ingen nærmere min sådan at den går ind at det sætter sig op på sin arbejde på hvordan det er dem. Kun når sådan du at det sætter sig op på sin arbejde på det man nærmere der er det kan nærmere sådan at mod kan nærmere sin nærmere så vendt på Christiansen i som kan Siinä kannattaa, että se on enemmän omni, niin kannattaa jousappaa. Ja minä nähtyy näin sinne avu. Kyllä niin Suomi, joka siinä on ensimmäisessä, että se tosi myöfi. Se on siinä kannattaa, niin kuin se katsotaan sinne annossa. Sen aivan kuin enemmän, että se saisi johtaa, että se on vähän niitä. Näiden kärsiuset, jos mä kapput, tämä ei tuonne viengitso. Näiden kärsiuset, jos mä kapput, kun ennä suonne, että se saa visetut pitää saada. Minä nyt tämä tääni, meitä vuodessa, että me lihtyit pitää sinne kappettamme. Kyllä tääni, että kannattaa sinne muut, sinne juuri tuonne viengitso.
madaruaga sat kalaalit nunaani akuanaqarsumasut madinaqappatak kuyataani nunaminertat nunarsuarmiuqatigiit eqigigisissaatut ilangunneqarnerannut eortumik kigunaqarnaviangilaq kultuoqarnermut naalakkersuusoq toris Jakobsen Jensen allakkatigut akissuteqarluni allappoq sulilik kuannersuarni ooranitalimmik aattasarsertoqalissanersoq aaliangiuneqanngikkaluartoq inatsarnut ilaasortap tamanna писсангассутигинераппаа писсаанартуо аама сулин налуарпарпумми куаннэрсуарни аастассарсиорто кассанэрсу кисианни имминнут апораассу суиннарсинаанерат сэнилерисутини сисиманэрминни эрнуматсигиварпут таанлуам тунгавиу илаатсигун апеккутеқарнэрми инатсартунилу инуит атақатсигит илаасортаати тааса наалаккэрсиутут аккисутеқаатаат налалерсуэрунникку апеккутеқаатеқаққиссанерлутик налалерсуссагаат Bent B. Christiansen оқарпоқ Ukiyamnagani sila nilertikiyat torpok akaguluh ili ilokakfinni sila kanuisan kanok nilertikisan asok sila samigili masawa tasuungwak sa kumuno kapat takusin naawad. Tasaluh kanokok unusiyok luwagasi.